أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا
سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها
وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عبدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربي فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن
يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية صدق الله العظيم. Respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Sufiya Karam have unanimously agreed that in many ways the period that comes immediately after Ramadan is the most testing and the most difficult. For us, spiritually speaking and religiously speaking, it is the hardest part of the year. And why is that? Number one, quite simply because for 30 days in our lives, we have had the luxury of no waswasas from the shaitan, for he has been locked up by the command of Allah subhanahu wa ta'ala. In the famous hadith sharif, Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said that إِذَا جَاءَ Ramadan, when Ramadan appears, that many things happens. فُتِحَتْ أَبْوَابُ الْجَنَّةِ وَغُلِّقَتْ أَبْوَابُ النَّارِ وَصُفِّدَتِ الشَّيَاطِينَ. That one of the key features of the month of Ramadan is that all of the devils, all of the shayateens, they are locked up by Allah subhanahu wa ta'ala. Unfortunately, as the month of Ramadan concludes and Shawwal appears, Allahu Akbar, shaitan is a free individual once again. He is free to enforce his waswasa upon you and I. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us. The period that comes after Ramadan is difficult because the special offers associated with this blessed month are now over. There are so many incentives that Allah gives us in the month of Ramadan to perform good acts. Not least this idea and this beautiful rahmah from our Lord, that when we perform one good act in the blessed month of Ramadan,
Allah subhanahu wa ta'ala multiplies the reward 70 times over. This great offer from Allah, the sale period, is over now as the month of Shawwal now comes along. The barakat, the blessings, the beautiful, the sentiments which we associate with the blessed period of Ramadan, unfortunately, are over. Undoubtedly, everyone feels special during this blessed month. Unfortunately, that feeling, may Allah subhanahu wa ta'ala strengthen our iman, is not felt for the remaining 11 months of the year. So it is after the month of Ramadan that we are exposed once again. I suppose the best example that we can give as to how the month of Ramadan changes us, especially as it grows to a conclusion, is the example of a person who is walking on a tightrope, a very high tightrope. Now, you know very well that when people walk on a tightrope, then sometimes they have a long beam in their hands. And the whole purpose of that beam is to provide stability for them, to ensure that they remain balanced while they are on that very, very narrow rope. The analogy would be that that tightrope itself is the Sirat-e-Mustaqim. Beneath you is the fire of hell. Allah subhanahu wa ta'ala in the month of Ramadan has given you this beam. That beam represents this blessed month, the month of Ramadan. And it ensures balance. Once the month of Ramadan concludes and comes to an end, Allahu Akbar, it is as if Allah has taken that beam away from you once again. So you are now relying on your own sense of balance once again. That gift that Allah had given you, that beam to ensure stability, has disappeared. And this is where the word istiqamah comes in. Istiqamah quite literally means to want to remain upright and remain standing. And that is the whole trick now as the month of Ramadan comes to an end, to be able to remain steadfast, to remain standing. And that is what istiqamah really means, and that is what we mean when we say that after Ramadan is the period now of istiqamah. So in many ways, this period, as the month of Ramadan draws to a close, as the month of Shawwal appears, it is very difficult for us. Allah subhanahu wa ta'ala now, it is almost as if He is applying the real test. Being pious, being religious, reading the Quran, doing zikrs and askars, doing many nawafil prayers in the month of Ramadan is natural. And Allahu Akbar, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam expected that from you and I. And in fact, he cursed an individual who could not win the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala and His forgiveness during the month of Ramadan. So all I would like to do, inshallah ta'ala, is to share with you, may Allah subhanahu wa ta'ala give myself the tawfiq first and foremost, 3 simple tips as to how you and I can ensure post-Ramadan istiqamah. How we can try to ensure that the barakat, the fuyud that we associate with the blessed month of Ramadan continues after the month of Ramadan has gone. Number 1, most importantly, think little of the worship that you have performed during this blessed period. As soon as you start thinking to yourself that I kept so many fasts, I recited so much of the Holy Quran, I spent so long in prayer and in azkar, that shaitan has won the battle with you. Shaitan is always going to give that impression to you, that you are doing too much ibadat. So the first thing that we should always remember as the month of Ramadan comes to an end, we should think little of all the ibadats we have performed. Even if we have, with the grace of Allah subhanahu wa ta'ala and His rahmah, spent the entire time in His ibadat. We should be asking ourselves serious questions, that these sajdas that I have performed for Allah's sake, maybe Allah subhanahu wa ta'ala has not accepted a single one of them. We should always be praying to Allah subhanahu wa ta'ala for the kabuliyat of our a'mal. We should never boast about how many a'mal that we do. If you and I, we suddenly feel smug within ourselves and feel proud and show a sense of gurur and takabbur that we finished X amount of Qurans during the month of Ramadan, whatever we have done, it is little in comparison to the Salaf-e-Salihin, to our pious predecessors. No matter how many fasts we have kept, no matter how much devotion that we have shown in this month, we should always remember that the men of Allah subhanahu wa ta'ala, they have kept infinitely more fast than us, they have done infinitely more ibadat than us. The main thing that we should be focusing on after the month of Ramadan is, has Allah subhanahu wa ta'ala accepted a fast of mine?
or was it just mere hunger and fast on my part? So never think big about your ibadat that you have performed during this period. And if you do, may Allah subhanahu wa ta'ala protect us, then shaitan has won the first battle as the month of Ramadan comes to an end. We should always think little of our worship. We should always think that perhaps Allah subhanahu wa ta'ala has not accepted. So when we do show abudiyyah to our Lord, then we should do so with the attitude of abudiyyah, which means to think ourselves as humble, to think ourselves as very lowly in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. So this is the first point that I want to share with you. Always think little of your worship that you have performed. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us for the tawfiq for this. The second point is we should always prefer dawam over kathra. What does that mean? That we should try to do things continuously after the month of Ramadan, even if it is in small amounts. Our Prophet ﷺ said in a beautiful hadith sharif, which is a source of rahmah for you and I, he said that ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qallah, that the most beloved of acts to Allah subhanahu wa ta'ala are the ones which are continuous, even if they are small in number. It is a fact for most of us, for us mere mortals, that we won't be able to fast for the rest of the year. We will not be able to keep up that same intensity that we have shown during the month of Ramadan. What Allah subhanahu wa ta'ala is asking you and I to do is to continue it, but in smaller amounts. That if you cannot fast for the entire year now, and most of us will not be able to, then at least try to keep the 6th fast of the month of Shawwal, in which our Messenger alayhi salatu wasalam said that there is a great reward from our Lord. We get the reward as if we have performed a fast for the entire year, or in the words of the Messenger alayhi salatu wasalam, for the siyamud dahr, for the fast of an entire lifetime. If we cannot fast regularly throughout the year, then maybe we should pick certain days when we can. Most notably, the sunnah of our Messenger alayhi salatu wasalam was to fast during the days of the full moon on the 14th, the 15th and the 16th. We cannot perhaps give the same amount of sadaqah and zakat that we normally are accustomed to doing in the month of Ramadan. What we can do, however, is to set up a direct debit, a standing order, even if it is only of a few pounds, with our local masjid. So that will ensure that the a'mal will continue, even if it is in a small amount, an act which is beloved to Allah subhanahu wa ta'ala. If we have recited the Holy Quran in abundance during this blessed month, maybe we won't be able to keep up that intensity after the month of Ramadan. What is easy for us, however, is to recite selected surahs at the particular parts of the day, to start our day with the recitation of Yasin, to conclude our day with the recitation of Surah Mulk, both of them which are the sunnah of our Messenger alayhi salatu wasalam. In short, our Messenger alayhi salatu wasalam said, Inna deena yusrun, that your religion is easy. We should not try to overburden ourselves and understand the limits of our bodies. Allah knows that as our creator. And all He asks from you and I is to show ibadat, even if it is in a smaller form, but do it continuously, so that the barakat of this month, they continue for 11 months, and they enlighten our lives, they radiate our hearts for all of the Islamic calendar. The third point that I want to share with you, and upon this inshallah ta'ala I will conclude, is that the Sahaba Ikram Ridwanullahi alayhim ajma'in, they spent the whole year thinking about this blessed month. We are told in a report that once the month of Ramadan would conclude, they would spend 6 months asking Allah subhanahu wa ta'ala to accept all of the ibadat they performed during this blessed month. As 6 months was prior to 6 months of the month of Ramadan appearing, the companions Ridwanullahi alayhim ajma'in would pray to Allah, Allahumma ballighna Ramadan, that oh Allah subhanahu wa ta'ala enable us all to experience the month of Ramadan. So the whole year, the whole time, subhanallah, was spent thinking about this blessed month, the month of Ramadan. You and I, what we should be doing at the very least, as the month of Ramadan draws to an end, is to ask ourselves a very, very serious question. That why did Allah subhanahu wa ta'ala ask me to fast in the first place? Why did Allah want me to go for 29 or 30 days without food and water? Why did Allah put me through this hunger and fast? What life lesson was Allah subhanahu wa ta'ala trying to teach me? Was Allah just making me starve for without purpose and without reason?
What have I learnt about my own body? What have I learnt about my comfort zone? What have I learnt about resistance and self-control? What have I learnt about my very nature and the reason why Allah subhanahu wa ta'ala has put me on earth? When every evening I took that first sip of water after a 19-hour fast and I was overcome by joy and elation and spontaneously I said, Alhamdulillah, what does this teach me about the favors of Allah subhanahu wa ta'ala that I am surrounded by? So it's a deep philosophical, moral, religious question, a spiritual question that we should be asking ourselves for the next 11 months. That why does Allah put us through this test? Why does Allah subhanahu wa ta'ala want us to fast for such long periods of time? And the more you think about this beautiful question, number one, you'll realize how powerful you really are. You'll realize that you are much more strong, spiritually speaking, than you think. That you can say no. You do have a lot of resistance. You have a lot of bardash in your body. Something which is needed in this current climate, let's face it. Number two, you will understand that Allah subhanahu wa ta'ala has given all of the answers for our daily lives. That the tools, the mechanisms, the life skills that we need in order to be decent people, to be productive people, to be successful people, in the dunya I am talking about, Islam provides them. Whether it is in the fast, whether it is in the zakat, whether it is in the hajj, whether it is in salah. Allah subhanahu wa ta'ala is turning us into bande in the month of Ramadan. He is turning us into better individuals. He is turning us into more heartwarming individuals, better citizens. So the final point that I want to make is that as this month comes to an end, as you enjoy the blessings of Eid al-Fitr, ask yourself, why on earth did Allah subhanahu wa ta'ala make me fast in the first place? And subhanallah, when you ask yourself this question, I am sure you will discover so much about yourself. I pray that Allah subhanahu wa ta'ala enables us all to show istiqamah after the blessed month of Ramadan. I sincerely pray that Allah accepts all of our ibadats during this blessed period. And I finally pray that Allah subhanahu wa ta'ala alleviates all of our sufferings, cures us from all of our illnesses, whether they are physical or spiritual. Ameen. وما علينا إلا البلاغ المبين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। जिस सुहानी गरी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज साअत पे लाखों सलाम। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। शहरे यारे इरम, ताजदारे हरम, नौबहारे शफाअत पे लाखों सलाम। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। गौसे आज़म इमामतों का वन्नों का जलवा-ए शाने कुदरत पे लाखों सलाम। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। एक में
دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہر رضا مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام۔